Dja N ben, dja N ben, dja N ben Más un bes família sobri live MC Tranka Fulha Más un tema sobri MC Tranka Fulha N sa ta ben lé un post li oji li Ki un minina faze N ta ben lé pa nhos li nhos ta odja kel post li Pamodi mi kel li N ka ta kridita ma é verdadi Si kel stória li é verdadi es ta ben ser konplikadu pa nos manu tranka fulha memu brada. N kaba dja un post li onti na facebook N kre trazeba kel live li onti má ka da pa traze ta ben ser oji família oji ki nu sta ben lé kel post li pa nhos i N ta spera ma kel post li ta txiga na más algen ki más algen ta odja ta odja se realidadi mé má por kazu li es sta konplikadu família N ta ma kaza di tranka folha éra más sinplis má É más konplikadu ki povu pensa. Bo ta ntende? Mutu konplikadu mésmu. Se kel-la ki sa ta fladu dja ki N lé na kel post li bagulhu dja é mutu más enbaxu. Mutu más enbaxu. Família, oji é feriadu, N krê tudu algen na kel live li. Oji é feriadu, tudu algen sta na kaza. Otu sta detadu di póri, mas é feriadu na Purtugal oji. Si na otus parti di mundu N ka sabe, má na Purtugal oji é feriadu. Nton, nhos kumesa ta entra na kel live li, bon, kel live li sa ta ben da txeu ki pâpia, família. Txeu ki pâpia, bon, sa ben lé un post li ki minina kaba publika désdi onti ki N odja kel post li. Txoma-m txeu, txeu, txeu atenson sobri relason a kazu MC tranka fulha i kaxa N bebe un agu li pamodi sa ta ben ser kabulozu N sa ben da papu pa tudu ken ki é fan di Pungo MC ki é fan di tranka fulha ki é fan di múzika ki é fan di nhas vídiu N sa ben traze un papu li un reflekson uns papu brutu ken ki ta kurti kurti ken ki ka ta kurti Ba ta ntende pa sai pa kore pamodi ke brinkadera li sta fika sériu ba ta ntende un kuza. Família, dja sta 30 i tal algen tu é kel live li. Nton, un anu ta kumesa papia gosi li. Ba ta ntende? Nhos suporta live, nhos kumenta, nhos partilha, nhos faze N kuza pamodi pesoas dja kumesa ta entra na live li, dja sta tudu kel algen li ta bai. Família, sen ben da un papu li, un rezumu antis di nu kumesa kel live li. Família, sima tudu algen dja sabe, kontise kel sena di tranka fulha li. Bu ta ntende? Un azar na se vida i. Azar na vida di otu algen tanbê. Ba ta ntende pa tudu para ses vida. Nton, N kaba di lé un post onti li di un minina ki txoma Bela Capes. Minha ta poi ta sta na Fransa. Ba ta ntende kes kes ki gosta ki di Capes, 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 Capes di es so ke di Fransa. Algen di Purtugal ke ten ki di Capes, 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 Capes. Pa nos é Kabu Verdi, nu ka ten ki di Capes. Nton, N kaba di lé kel post li, kel post li txoma mutu atenson. Ba ta ntende un kuza? I Pa u ki sta na kel post li, se é verdadi, tranka fulha sta ferradu nha mano. Sta ma ferradu di ki Ferrari. Sta ferradu nha mano. Ma sta ferradu i mal pagu. Mano, eu xa da un papu li tanbe. Na vida, nu ta ranja mudjer, nu ta ranja fidju, nu ta forma familia. Ba ta ntende kuza? Tudu na momentu di love, tudu na momentu di amor, di alegria, di karinhu, peranti tudu sta dretu. Ba ta ntende kuza? É so akontise un algu di eradu pa tudu da eradu. Tudu da eradu. Bu ta ntende un kuza? I kuza ki sta na kel post li fika mutu xokadu pamodi ku ki sta li. Si minina mudjer di tranka fulha faze, si tranka fulha fase, manu nha diskulpa ma tranka fulha su fase kela nka ten fla mo fase, pamodi algen ta pega ta distorse ta fla mo fase. Bo ta intende un kuza? Pode ser akuzason di mudjer tanbe, nka ta sabe ma mudjer sa ta akuzau tanbe. É u ki sta na post ki ki papiadu ki na ten papia na ten da nha papu. Bu sa intende un kuza? Ma tranka fulha nka ta akredita ma tranka fulha é tão maldozu asi. Pa es sa ta forsa se mudjer pa es ten un relason. Você tene ku família, N ta ba ta traze vídeo nu sa ta kunpanha, sa ta kunpanha. Xa-m lé kel post li pa nhos odja. I dipôs N ta pô kel post na públiku pa bo atxa-l na redi sosial. É un pô kuza públiku. Você ntende un kuza? Má ami, na nha opinion, N ka ta kridita ma é verdadi. Kel otu dja fadiga. Ko fadiga no, nha amiga. N ta papia gosi li, N ta papia. N sa ta ben papia. Kel post li é públiku, é di Bela Capes. Bo ki nho ba piskiza Bela Capes, ta nho zoe. Nton fla, un ómi di 31 anu foi indisiadu i kolokadu en prezon preventiva após un gravi kazu okuridu no dia 31 di maiu di 2026 na rezidênsia Grindinami, em Cannes, La Boca, Fransa. Segundo investigason, ele foi akuzadu di tentativa di omisídiu, violason, estupru, violênsia agravadu. Bota di kuzê ki pasa, ele é akuzadu di violason, estrupu, bota ntende? Agravadu e sikuestru. Kuzê ki el sa ta akuzadu? Oia li. Mano, mi nka ta atxa go ma tranka fulha omi é un veledor. Kel-la go, kel-la nka ta konkorda, kel-la nka ta konkorda. Ma tranka fulha omi é un veledor. No, no, kel-la go, kel-la es pode fla, pa justisa pode fla, ma mi kel-la nka sa ta konkorda. Kel-la nka ta konkorda. Bu sa intende? Bo sa ten ken ki ta konkorda. Família, ora ki ta kontise disgrasa na bu vida, é so disgrasa. Bu sa intende un kuza? Gosi li, es sa ta akuzadu di tentativa di omisídiu. di violason, di istrupru, odja un kuza li, odja, odja li, odja, odja, odja tudu ki tudu kuzê ki sta ta kontise. Sen lé más, sen lé más, ten más, nhos entra más, nhos nhos xeia, marikondu fidju da dja xeia, nhos partilha. Kuantu é kel é post ki nha ta lé, post la sta públiku, mi N atxa-l na redi sosial sta públiku. Sa intende un kuza? É un kuza, é un kazu mutu gravi, ma bo sta dodu. Di akordu Kon as autoridades suspeita teria esfaqueado kunpanhera y dipôs irmon dela ki tentou ajudá-la. Duas vítimas ficaram feridas, sendo o mais sendo irmão a pessoa mais gravemente atingida. Após o ataque, o homem teria barricado no apartamento com a sua filha de 3 anos num grande Dispositivu pulisial foi mobilizadu, inkluidu pulisial, bonberus, unidadis spesiais. Abo si oi ken ki aprende tranka fulha foi é unidadi spesial, foi pulisia spesial. Ba ta intende kuza? Ah, meu fla, ma nem lenga sai. Abo tu na kel lisensa sta lisensia. Família. Kel é publikadu. Mas, u ki sta publikadu li sta mal publikadu. Ba ta intende? Post é di onti, 20 tal minutu. Ei, nhos é dodu é ke? Kuse ki nhos kre mas? Nen lé N ka sabe. Abo ki se leu, lé bo. Entra bu lé bo. Bo se lé mas ki mi? Ei. Bo kre, bo ka ta spera nen ka le, bo fla bu sa ta kuzan dja ma N ka se le. Mo, kabuverdianu é konplikadu. Abo tudu algen ta kritikau mo, bu faze ben, bu ka faze mal, bu ta intende kuza ki N sta kritikau asi me. Bu ta intende kuza? Abo li si sta mi akuzadu di stupru. Bu ta intende kuza? Mi kela si kre posti fla justisa fla N ka ta kridita. Bu ta intende? Si bo kridita bo ki sabe. Mi N ata le posti li sin familia. E ka di nha boka ki sa ta sai, nhos é dodu, sta li sin sin. É pa N pode sin pa nhos oia me post ki sta li si sin. Ai, o kel otu puteka la ta fla ma sta li, ô leviana, ba kuida di bu kasa, ba linpa kasa. Ei, ô non presta. Bo ka ta fla nha la, bo ten kansan kabesa gosi li, bo é kal é di bo, bo sta li si sin, sai di li nton, bo ka sta li, sai di li. Kuzê bu sta ta fase li? É isu ke ke pa N fla-u? Pa N fla-u ma bo é, ba trena, ba trena bu trabanha ku tene la. Ah, ko ben na bo. Bo kuza públiku ki sta li sin é kuze. Eh, bo algen oji sta tudu alienadu, mano. Ka kre pa N papia otu. Eh, ke fla gana pase ki, mo, mi é par tudu parsidu, mo. Abo ke bo mi tudu parsidu. Si bo sta li ta odjan pa mo mi é parsidu, nha brother. Odja. Mano, nha rosto, mano. Xi, abo é kuida di kel rosto stragadu. Rosto stragadu di kuzê, minina? Rostu stragadu kuzê? Zu notu lingua rara ki bo é Pa má ku nha rostu stragadu Nha rostu ten bridu el li natural Oi natural Pa N ba odja bu fotu ta fla-u basku Ah uh Bu ten gana pa N da-u un mural Bu ten gana pa N fala di bo Ah gostoza Oi gostoza Ah gostoza tupa tupa Oi gostoza Ah Stephanie Stephanie Come here, come here, come here. A fala ku mi na privado, ei. É si família. É kes deprimida lá, kel mazama, kel malamara lá. É sempre si, mano. Es ka te brilho, bato, é. Stephanie. A mim sa ta papia si sin dar nha ideia. N sa lê post, mi n ta fla kuza ki n ka ta acredita. Kel é post ki algen publica. Ami kon sa ta fala. Bu ta ntende un kuza, otu algen sta fla nfoka na. Xa mi nfoka na asuntu, xa N ka lé kes kumentáriu, pô sta ta tra mi a sériu, eh. Xa N xa N foka na, xa N foka. Xa N foka na asuntu li pamodi kes kes algen li xa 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 N sai di kumentáriu N foka na asuntu ki sta na kel post li. Bu sta ntende? Xa N foka na kel asuntu ki sta na kel post na kel post li pamodi es sa ta tra di sériu, sa fika kada vez más xatiadu, bu ta ntende un kuza? Bu ntende? Nton, xama-l é kel últimu párti ki fika pa nu pa nu troka kel ideia li. Duránti invistigason, a mulher dur odja li, odja li, odja kuzê ki sta li, odja kuzê ki sta li, presta atenson. Li si sin, duránti invistigason, a mulher diklarou ter sufridu atus seksuais sob koason i ki levou os invistigadoris a akresentar akuzason di violason agravada. Uma perícia psiquiátrica realizada de urgência concluiu que o suspeito estava plenamente consciente dos seus atos no momento dos acontecimentos. Importante lembrar que este que estas são acusações que investigação processo judicial continua em curso. Você entende? Bota entende ali. Mano, menina fla Me foi violadu, kel-la é palavra ki sta na notísia. Ba ta intende kel-li ka sa ta sai di própi nha bóka. Sa intende? Notísia ki mi lé, ka nhos ben poi pipinu na nhos kabésa Me pode ser verdadi o me verdadi, me pungu ki fla, me fonti ki pungu fla. No. É notísia ki sta li ki no nu sa ta ben papia. No nu ta fala kuza duranti verasidadi. Si trazedu kuza ki pa kosta ki N sabe, N ta fla. Si ten kuza ki N ka pode fla, N ka ta fla. Pamodi kel-li é un kazu meiu polémiku, meiu konplikadu. Bu sa ntende? Pa ben fala pamodi ta envolve dos família, ta envolve mutu algen. Bu sa ntende? Algen ki nen bu ka konxe. Caralho mano Moxa xan kal é ke komentaba pamodi keli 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 kre tran di sério keli kre provokan bo ta intende kuza mano e ta lé más ki mi sen dúvida tudu algen ta lé más ki mi abo N ta lé más ki bo go nton é isu família nton palavra sai di propi boka bu sa intende ma mudjer fla me ser agredidu me ser violadu duranti kuason bu sa intende me forsa relason kon ela bo ta intende. Sen menda papu pa tudu mudjer, pa tudu omi, pa tudu algen di sisian. Oji en dia, si nhos sta dretu, manhan nhos ka sta dretu, nhos ka ten ki ta ben kema fita di kel otu tanbe no. Ah, si kre prusesu, ka prusesu, ka nhos ben ome, no, si si é verdadi é pa fla. Ka nhos ben omenta kazu di kunpanheru pa nhos konplika vida di kunpanheru no. Pamodi oji en dia, tudu algen ta konplika vida di kunpanheru, aves un Un guia ke un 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 asi ke ta fla e ta poi ta poi munti. Pamodi na mundu li gosta podu. Oji en dia mudjer ta omenta. Mudjer ta omenta, omi ta omenta, vizinhu ta omenta. Notisia ki pode ser nen ka verdadi algen ta fla. Pamodi oji en dia midia sta so podri. Mi N ta da papu retu. Ami N ka ten panha un kuza di txon pa N poi, pa N fla, no, ma gaju faze. Pamodi inda nu ka ten prova konkretamenti si el faze o ka faze. Kel-la é u ki notisia sa ta fla. Pamodi notisia aves pa bende, ta faze tudu é pusível pa bende. Ba ta intende? Aves kada ke ta papia di se manera, pa el ten más relevansia. Bu intende? Abo nu pode poi un titulu, konpra so un titulu pa tudu algen ba sisti kel vídiu, ok? Nton, é kuzê? Manu, tudu ta ben ser esclarecido. Si tranka fula comete kel kuza la mesmo é grande erro, é kuza fudido. Homi ka pode força un mulher a nada. Si un mudjer ka kre durmi ku bo, si kre bu mudjer, bu ka for, bu ka pode forsa-l. Si bu ten bu mudjer e ka kre roki el noti, mano, panha bu txabi karu, bu sai bu apila kuza otu ladu. Bu sa intende kuza? Papu retu! É si. Pa ti ku ta ba forsa. Nau. Osi nos nu ten ki ta konsiensializa nos kabesa, nu ten ki ta konsiensializa kenha ki sta nos redor. Pamodi sena sta mutu konplikadu, mundu sta mutu suju, aves un prublema ta torna 50 prublema riba bu kabesa, ki aves nen bu ka ta sabe di undi ki ta ben. Você entende? Más un kuza, gosi li, nhos presta atenson ku ki mi na sa ta papia, bu ta intende? Kuza ki N ta papia. Pamodi oji li tudu informason sa ta ser distorsidu i tudu algen sa ta ntende mariadu. Bu ta papia ku algen kuza dretu, pesoa ta ntende mariadu, ta fai di se jetu. Você ntende? Nhos pega vizon li. Mi li sin sin ka sa ta ben fla ma minina bai la tribunal fla ma tranka fulha forsa-l, ma keli kila forsa-l, mi ba la se kunpanheru ku faka, ma keli kila. No. E notisia ki N lé, ma tudu kel ki N lé na notisia la, na kel print la, N ta guarda kel print la. Si es ben fla, N ta fla, no, mi N oi na kel print li, kuzê ki sta ta fladu, kuzê ki sta ta kontise, kuzê ki kuzê ki mídia pâpia. Você entende? Pa nhos ka ben konplika kazu di kada algen, pamodi kazu li é mutu más prublemátiku di ki tudu kazu ki N sta ta odja na redi sosial. Sim, ma kela ki N sa ta fla, N sa ta fla ma mudjer alvês pa ferau vida, ta ferau vida, si mudjer ka ferau vida, ta ferau vida, ta ferau sim. É kela ki nu ten, nu ten ki ta obi ladu di tudu algen, nu ten ki ta obi ladu di tranka, nu ten ki ta obi ladu di mudjer, nu ten ki ta obi ladu di irmon, nu ten ki ta obi ladu di vizinhu, nu ten ki ta obi ladu di tudu. Você entende? Abo algen si kre kaba ku bo, ta kaba ku bo na sigundu. Fala-m mais un kuza. Aí gajo tão kria nha fula foi Não, nka fla ma gajo nho ka komplika Nha ta flau ma si um dia bu tevi Não ki tranka sai tranka da ka sai não Nha ta flau abo si bu tem bu mudjer na kasa Si bu mudjer negonha fula Ba buska otu nha fula otu konha mano Bo ten ki ten dos bo omi ku un karu ka ten karu Bu sa intende un kuza Bo si ten un karu si straga bu ka ten karu Bu sa intende Eli di ya kual é nha patron Como é que é? Klaru ki fladu fla ka ta skrebe família. Ami N ta odja li sin si na kel post ki N ta lé. Nton si post sa ta faze kel algen ki krebe kel post komete eru, kel algen ki publika kel notisia fala merda. Bo fla bu pô mos pun kuidadu é bon. Klaru tudu kuidadu é bon. Mi N ka sa ta fala mal di ningen li sin sin. Ami N sa ta fala di post. Ami N ka sa ta ben kulpa algen kuzê ki pasa. Bo prubléma di família ten ki ten, nha manu. Abo maioria parti di família abo maioria parti di família di Kabu Verdi ten bifu ku kunpanheru, nha manu. Abo pensa na nha família ka ten bifu ku família? Ten, mas sta tudu normal gosi. Bu atxa ma bu primus, bu tias, bu tius ka kustuma ten bifu ku kunpanheru na família? Ten. Bu atxa ma bu mudjer, bu mai di bu pai, tipu bu pai ku bu mai ka kustuma ten bifu? Ten, manu. Ah, djo, kuza djo, ele pi ka komplika nada, mo. Mi ngata le notísia ele sisin, xanton na ele sisin, ele pi. É ka kela, ya, mano. Xanton na ele sisin pa quem que sta txiga gosi, yo. Xan le na post ele sisin, mano. Abo li sin sa le notísia li, kela nka si, oh, mi le na notísia li sin sin. O ele sisin. Durante a investigação, a mulher declarou ter sofrido atos sexuais sob coação. Abo se sofre um abuso eh, sob coação, família, sob, sob pressão. Você entende? Eles têm que estar naquele post ali. Ah, yo kel, yo kel outro, yo kel, vou, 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 é runho próprio. Você entende? Mas mi que fla. Lá, também se alguém li também ma ka fla. Você entende? Yo kel outro li. Oh, bravo, fla, mas se perguntar, foi mi que fla. Ka mi, ka bo fla, mas mi que fla, que eu complica a vida. Que eu pô, que notícia que fla. Notícia que fla, é pô, se anda pô na Facebook. Pa tudu algen ba oja, sa si bu ki sta públiku, ka ben fla mi ki fla, dizimola, ma ka pô na prubléma ku algen, mo. Abo sta dodu, ó. Bo bu ta kre pô sen ba Fransa, ma mi N kre ba Fransa, mi N kre ba Nisi, mi N kre konxe kel kola, mi N kre konxe la boka. Abo bu kre pô na prubléma pa N ka konxe Nisi la boka? Manu, kel-la ka bu fla dizimola. Bu kre pô-m ba Fransa pa rapara txa no bidu? Mos, kel trabadju la ka bu fase. Kel é notísia, mano. Kel notísia. LP, LP, si ken ta mandau kel print li, yo. Você entende? Ta mandau kel print li, bu ta ba odja. Mano, osi nho sai ma mudjer ta inventa. Na Amérika ten kazu ki mudjer ta inventa ma maridu dal na kulpa pa maridu pode diportadu. Na Europa tanbe ten kazu mudjer ta ta finji ma maridu dal na ku pa maridu pô na kadia. Na Fransa tanbe ten mudjer ta inventa tanbe, bu ntende? Ma maridu dal na ku pa maridu panha mau. Bu ntende? Tudu ladu ten. Bu ntende kuza? So ki na kazu li mudjer ki ta ganha. Oh kes otu ah Mano ba-m fla un kusa Abo kuandu bu é un algen públiku Bu skodje ser algen públiku Tanbe Nhu toma kuidadu ku tonelada di pedra ki ta ben sima di bu kabesa Ami so N faze un merda gosi nhos pode publika Bo sta na brinka Pur isu ki mi N ka ta fai merda Abo é prefeitu vá Abo é prefeitu minina Abo é perfeita Bo ku bandu di difeitu ki bu ten na bu korpu ku na bu rostu bo é di bo é perfeita Ah fla-m si bo é perfeita Ken ki sta li ki é perfeitu? Abo é Deus? Ah, bo é anju? Bo é perfeitu? Bo xeiu di defeitu, xeiu di buraku na rostu, mo di meu, xeiu di makiaji, bo atende ma bo é perfeita? Bo atende ma bu ten mural di sinsin? Ah? Ka nhos prende konporta na vida, ka nhos ba studa otu kuza. Si bo é famozu, bu seta ser famozu, bu bende bu alma pa ser famozu, aseta pedra ki ta ben riba di bo. É pa fla papu retu pa muda xa ken ka kre obi verdadi. Hum. Monta ken feio na rede social na, na coi, na coi pessoalmente ta pensa monstro, ta na cora dele. Hum. Tra só mes é celebridade e rede social. Tudo alienado. Mi então ka pode dar minha opinião, mi ka pode ler notícia então. E bo alguém tem liberdade para expressa, bo se alguém é famoso é para falar. É, abo é perfeita. Sim, erro tem quem ta cometer, mim pode cometer maca de amanhã. Sim, mas mim ta escolher. Bu tem comportamento. A mim tem, yo, me comportado tem sinti, mano. Bom ta espera, mas bo é um alguém comportado. Mas bo é alguém direito. Olha nha rosto ali, rosto feio, rosto de bandido, mas até hoje nunca vai cadeia. Até hoje alguém que acusam de rouba ninguém. Ti oxi algen ka akuza-m di agreson. Ti oxi algen ka akuza-m manda algen ku faka. Bo ta intende? Sin, abo N ta kre tanbe bo minha la tanbe. N ta kre ma ningen ka akuza-u tanbe ma bu dai na algen. Na, txoma N ta djuda-u linpa kasa tudu propi. N ta djuda-u linpa kaza, tudu N ta djuda-u linpa kaza. Manda morada, N ta bai, N ta bai ku nha konbustivel, N ta bai, N ta bai sai undi ku ta mora. Undi ku ta mora Purtugal? Fla-m li, manda lokalizason N ta bai txeu. N ta bai limpa kaza, laba panela, ria panela, laba losa. E dja N sta di féria. Mo ki N sta pô kuza na kadia si kuza sta li sinsinha, mano. Mo ki N ta pô nha kabesa na kadia si mi N sta ta fala kuza ki sta públiku, mano. Algen ki kun ki kuza ta ben ta fla, punga, bo fala sinsinha. N fla, mano, mi N ka konxe-u, ami N ka papia di bo. N papia bu nomi. Ah? Abo algen timenti bu ka limia nomi di algen, bu ka komiti krimi inda. N ka ba panha notisia di bu vida la bu kasa ku bu familia pa mi pô na internet, mano. É kuza ki sta na internet ki N panha ki N papia. Mi N ka N ka fla-u ma kel-li, ma kel-la, N ka limia nomi di tal, N ka limia nomi di stilanu, N ka limia nomi di ningen. N limia bu nomi? Na ami grogu gogo N ta bebe dja ma mi N ka ta fuma N ka ta bebe kel é serteza mi N ka ta fuma N ka ta bebe nunka N fuma nunka N uza nun tipu di droga nunka N bebe é klaru ten ki ben ku prova nu kre prova kel li tudu notisia ki sa ta kore ma kontise bu sa ntende ma kontise nu kre sabe o prova veridikamenti si fatus kontise mê. É isu ki tudu mundu krê. Tudu mundu krê sabe. Mi tanbê N krê sabe. Bu atxa ma N krê mal di tudu kel kuza ki kontise ku es algen li ki kontise ma N krê ses mal? No, manu. Mi N ka krê mal di ningen la, ma N krê tudu algen pa rezolve na pas. pa rezolve, pa es sigi ses vida en frenti. Kada ken ta ganha fama di se manera, di se dinheru, di se manera ki for. Otu ka ta ganha ku bizni, otu ka ta ganha ku roba, otu ka ta ganha ku kasa bodi, otu ka ta ganha ku kazinu ilegal. Ah! Otu ka ta ngana na nganha ngana algen, otu ka ta poi ki na trabadja ka ta paga. Mo mi pode ranja Sin, kila ki N sa ta fla-u mo. Tudu ten dos, tudu stória ten dos ladu, mano. Bu atxa ma stória ten sô un ladu? Ma é sô família ki sta sertu, ma é sô tranka fulha ki sta sertu? Ninhun des es ka sta sertu, na nha opinion. Bo un família kuandu dja briga pa un kusa ka sta sertu pa un ladu, si kre bu ten razon. Klaru! Família, ami N ka sen nomi, N ka sen fla nomi di família di algen li si sin. Ami N sen papia sobri tranka. Ami N sa papia ke ki família famozu, ke família tranka. N papia nomi di família di tal, N papia nomi di no, N ka papia, nen N ka kre papia di família, nen N ka konse kenha ki N sa papia del. Mi N sa papia di tranka. Tranka ki é famozu nes kazu li. Ken ki podu jémia? É pungu, é tranka. Puto eu zona hoje sta fudido ko. Mano, é isso, mano. Mano, a mim bem lê notícia. A mim nunca bem fala sobre Ma tranka faze o ka faze, kuza ki sta na notísia ki N papia, kel post li ki N odja, dja N da, nhos ba odja na kel kuza di, kel, ken, ken ki fla kel kuza li, sta li, sta li face di kel algen, nhos ta bai nhos ta odja kuza ki sta skritu la. Ami N ka ben pa mi N ponta algen dedu, pa mi N fla, no, bu fla, bu faze, bu faze, bu fla, bu faze, no, nha manu, ami lé notísia. Abo si N ben lé un notísia N sta ser rakuzadu É tristi, ok, si txoma adivogadu N ta bai prontu, adivo sen adivogadu N ta bai mi ku nha papel na mon N ta fla oh, ami N ka sita nomi di flanu, N ka sita nomi di silanu, N ka sita nomi di ningen, N ka sabe ki pasa Ken ki staba la ki sabe kuse ki pasa, ki sabe kuse ki pasa, ken ki staba la kuse ki pasa es ku es Ku Deus na séu ki sabe kuse ki pasa. Pa kontise un kuza gravi di kel-la, ten ki ta obi grandi operatu pulisial, sima ke filmi, pamodi kontise algun kuza kontise la. An? Kel-la nhos é sienti disu. Si a parti di akuzason sa ta fala verdadi, kel-la N ka sabe. Bu ta ntende? Kel-la N ka sabe. Pamodi N ka staba la, mi N ka forminga, nen ka moskitu, nen ka teletransporta. Pamodi na vida tudu ten dos ladu. Si e komete kel eru, sin. Si e ka komete kel eru, tudu ta ser aprovadu konformi lei. Si komete eru, lei ten ki ser aplikadu konformi eru ki kometedu. Si mi un dia mi N komete un eru di kila, N ta kre pa N aproba pa pa N dadu tanbe konformi nhas eru. Você entende? Si bo tanbe ki sta na kel live tanbe bu komete eru kontra algen, tanbe bu ta ten ki ser punidu tanbe duranti pena ki bu faze. Ka so pa lei di omi, pa lei di Dios tanbe. Bo ta intende? Oji en dia tudu ke ki nu faze ta kritikadu. Nu ta kunpra nos karu be ta kritikadu, nu ta ranja nos mudjer feia ta kritikadu, nu ta kunpra un sapatu nu ta kritikadu, nu ta vira magru nu ta kritikadu, nu ta fika gordu nu ta kritikadu, nu ta fika ki po kabelu nu ta kritikadu, undi ki nu bai nu kritikadu, ki ropa ki nu ta bisti nu kritikadu, kuze ki nu ta faze kritikadu, si nu da algen ku faka kritikadu, si nu akuza nos parseru nos é kritikadu, tudu ku fai nu kritikadu. Algen ka sta dexau vive bu vida. Feias di redi sosial ta kritikan, bu intende? Mokeru di redi sosial ta kritikan, bébadu di redi sosial ta kritikan, bu intende? Oji li tudu algen ta difeitu na tudu. Foda-se, tô fudidu ku essa gente, mano. Foda, tô fudidu mesmo. Hum. Bota entende? Kuza é un kuza, família, dja un kuza li. Informason ki é públiku, bu ten ki sabe, bu ten ki ta uza-l públiku. A minha imajen gosi di monti algen ta panha ta bota pa li pa la. Si amanhan ben un mudjer li i fla, Pungu, Pungu forsa-m, odja kuzê ki ta kontise ku mi. Si ben un mudjer na rei fla, Pungu bate-m na rostu. Bo é kuzê ki ta kontise ku mi? Ô pensa ma es ta ben pô-m panu, es ta ratxa-m sô no bidu ki pulísia ta da-m. Própi nho redi sosial i própi nhos ki ta injurga-m. Bo ta intende? Tranka fulha ke tenpu ta fase xou nhos ka ta bai. Gosi di tudu algen sa ta kumenta free tranka, free tranka, free tranka. Bo ta intende? É isu ki ta kontise na mundu. Ami ngai ta lé kel notísia li. Si kel notísia li é verdaderu, ke é falsu, kel minina la ki faze ke é falsa. Ki poi ke é falsa. É ka pungu. Mi lé sô notísia sô. Sim, nha amiga, bu ten razão ku se ki bu papia. Ave Maria, oh, na kila n ten fla na. Brother fla ma panki ten menor grávida. Que desgraça de kes MC la sa ta kontise la. Ave Maria, brother fla pa nu papia di panki ki ten minha grávida. Xinha. Panki é nha tropa, oh, panki é bom gajo, oh, mano. Xê. Mano. Gajo fla, mo, bo ta pô na problema, yo, bo kre pô na má problema inda, mo. Na modi, mano. Gajo fla, aproveita bu fala di panki ki tene menor. Mano, si panki ten menor grávida, el ki ta resolve el ku justisa, mano. Mi ka ten nada a ver ku isu, mano. Mi ka ta envolve ku menor. Você entende? Si panki ten menor grávida, Você entende? É sima fla nha mano. Bo tudo ka ta criticado, mano. Bo gosta de punk, tem menina nor grávida. Família, nhos comenta se assunto gosta é punk. Não esquece tranca fulha que tudo te resolve nessa vida. Que é ta sai ou é ka ta sai. Kel que merece é ta dado. Kel que ka merece é ka ta dado. Que se família ta fica fixe, min ka tem que ter papel na família de alguém, pô família é um coisa muito sagrado. Asuntu ki kontise ku Tranka é un asuntu ki é tristi, lamentável. Bo ta intende un kuza? Mas família di sel ki ta fika dretu, Deus ta bensu se família ki tudu ta kóre dretu, ok? Si un dia di volta djuntu pa es volta. Asuntu di mudjer, ningen mete kudjer. Raflon, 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 raf, rafilon, ya, rafilon. Mo minha vida é só cola live e publica mo. É si. Então, abo bu kre nha conteúdo, dá-me um sugestão de conteúdo anda atrás, ok? Então, então Rafilon fla-m pa nu papia conteúdo di, di, di punk. Punk nem que te manda mensagem pa mim perguntar se aconteceu se cena é verdade. Então punk ta mexe com menor, então. Brother, Bo na kel gajo li risposta anti N bai mo. Pamodi kel gajo li? Pamodi? Undi el? Undi kel gajo li? Patrick Ribeiro. Nton bu nomi foi kuriozu. Nha mano, pa N fla un kuza li. Xa N fla un kuza li. Abo. Bu sta alienadu, ami sta alienadu, tudu ken ki sta na kel live li sta bai rapaz alienadu. Sa tene kuza? Pamodi gosi oji en dia bu ta ben da un pesoa un kuza ki ta agrega na se vida, pesoas ka kre sabe di kuzas ki ta agrega na se vida. Pesoas kre sabe so di fofoka nha mano. Si mesmu papia asuntu pa muda bu vida di si sin, bo bu ta kaga na mi tudu ken ta sai di kel live li. Má si N ben pâpia di fofoka, ta tudu algen ta fika na kel live li. Mundu sta alienadu, mundu krê mintira, mundu krê problema, krê prubléma, krê sabe di vida di kel otu. Abo bu krê sabe di bu vida di bu vizinhu. Bu sabe ki tipu di kumida ki bu vizinhu sta ta kuzinha. É kel-la ki algen krê sabe. Ki ropa ki flanu si tilanu sta ta sai ku el. Ki pikena ki sta ta pega. So pasa na karu bu ta obi flanu ki karu, ki mudjer ki ten na karu. É kel-la ki algen ka sabe, ma algen ka krê sabe di otu kuza má nau. Algen ka sabe sô kuza di alienason, mano. Sta alienadu. N ka fla-u? Odja kel otu li, Jéssica Correia, más un alienadu li. Jorsiana Correia, más un alienadu li. E sai di li. Nton, bo rafilon dja bai fofoka ki es kre. Odja kel otu li dja sai. Odja, odja li. Jorsiana ya kel otu, kel otu la di Merka ki staba li, ki flaba ma ese fotu ya roda tanbe. Ya bai, ese tanbe di Merka. Pa un, pa, pa undi el? Dipos pa N ba ese li gostoza mi, xa, xa, xa-m, xa-m. Purke N ka ten mensaji mama. Tudu live ki N faze ta kumenta yo. Bon, N ka sa konsigu oia, N ka sa konsigu oia se tudu kes kumentariu, ma N ta ben djobe dipos. N ta ben djobe dipos. Pamodi é konplikadu familia. Kuzê ki pasa mo gosi ki N ben Ave Maria mundu li na mundu sa le algen sa tudu Mi é di Merka mi é di Merka Ah mo kela ningen ka ta odja mo Bo pensa ke N tenta faze kela mi N ten mo mi yo nha maior sonhu é faze vlog di manera ki N ta vive bu sa intende ma mi N ka gosta algen ta sabe undi ki N ta sta tanbe nha ma mi é mo fantasma mi é mo ghost. Mano, ten gajo ki kre pô na problema. Ke morra filon li, mo ki nta fala rapaz la amadora, yo. Mi nta amadora de vez em quando atra cabelo. Bo kre pô na problema ku niggas, bro. Você entende? Mi nka ta mora na linha Sintra. Você, nka ta mora na linha Sintra. Ma bo kre ba fla ma pô na problema ku rapaz. Bu kre pô na prubléma ku rapá, rapá so makriadu, ta da ku faka, si no ta pô ta kunpra xoti, é prubléma, nta ba kadia, bu ten papia na live é bo, ma punga da algen tiru, ya ba kadia. Não, papo, sem dar papo, hello! Não, pa fla un kuza, pa tudu rapá ki sta na kes má vida, rapá, nho larga kes má vida li, sigi kaminhu, sigi kaminhu dretu, úniku kuza ki N ta fla nhos, nhos prokura Jezus. Onti N sta la Fátima, nunka N ba Fátima, ras ki N sai di Purtugal, N ka ba Fátima ti oji. Onti N ba Fátima, onti onti N sta N konduzi kuazi. Klaru, klaru ki no ten nada ku vida di algen, mano. Klaru, mi ka ten nada vida ku vida di algen, kada ken faz se fucking life di manera ki el kre, bro. Si bu kre vive bu vida, ou fika na estason, ou bu manxe bu xinta, ou manxe bu deta, ou manxe bu bebe, pa mi, tantu faz, mano. Basta ka mi ki sta na kel koreria la, tantu faz. Você entende un kuza? Pa mi, tantu faze. Você entende? Pamodi na vida ta kontise monti kuza nha mano. Você entende? Pa mi é tantu faz. Ami N ben pa pessoas di tranka fulha pa N obi kel post N fla xa N faze live i N komunika ku nhas fã pa pessoas ki é fã di tranka N odja kel post li post txoma nton atenson pamodi kontiúdu di kel post li é un kontiúdu mutu gravi. Você entende? Pode ser ki kontiúdu é fake. Você entende? Tanbe sima ki bo na diskrison Você entende? Si stória li é verdadi, é konplikadu. Você entende? N ba faze un vídeo gosi li. Bom, porque a brother tem que ter quem? A brother tá comendo cada shit. Yo, yo, refilão, bom tem que tá, bom, bom tem que tá saber quem. Senhor curou quem? Curou nunca conhece não. Ah, brother, conhece, brother é salineiro. Yo. Bo el é salineru, N konxe-u mo. N ka konxe-u. N ka sabe ken. Ya, ma li ten txeu lugar di faze os vlog. Onde N kre faze un vlog, ma so ki N pior, N ten nha kamera, N pista algen, ti na kadansa, spera pa N ba toma. N ka sabe, N ta sen, N sta sen ekipamentu. Mola ta tran di sériu ma Sa dexa di bai kumentáriu po Ta tran te di nha foku Te ka N ten fomi nen ka kume inda Ué papá di bola na live Ué kuse ki N faze vídiu N faze vídiu gosi li N ta responde. Un lixu di un joven di menti saudavel la di Guiné ta fala so mal di Kabu Verdi pa se ningen ka bai kel video li inda di risposta ki N da pa kel lixu li. Video dja sta ku 2000 vizualizason dja, kuazi 3000. Nah, kel otu, no, kel é live, kel é live. Kel vídeo sta ku 400 vizualizason. Ninguém ka ba odja ainda pa da, pa, pa da, pa da se opinião. Nhos ba odja kel vídeo li, pô, kel vídeo li sta cheio, sta chateado na kel vídeo lá, nhos ba odja kel vídeo li pa mo. El vídeo merece ter un atenção maior. Você entende? Pamodi ten txeu algen ki sta ta fala ma li Kabu Verdi N sta xatiadu ku kos. Mi N ka pode ningen ta fala ma li nha tera. Nha bai nha ba sisti kel vídiu li pamodi kel vídiu li é txeu inportanti. Pô, vídeo li nen na Insta ka ben. Foda-se, pá, ten ki karega, yo. Wari wari da. É komplikadu, família, é komplikadu. Mi N sa perde feeling propi, yo. Nton, família, 27 di fevereru, na 27 di junhu, ten festa diskoteka di nos, ok? Nhos bai, nhos ba aprizenta, nhos ba suporta nos manu Djiloku, nhos sabe kual é, la na Salineru, pa nu ba faze kel festa bedju, un minutu di publisidadi tanbe, pa tudu algen ba apruveita kel festa bedju, ok? Nhos bai, tudu algen pa ba Salineru, pa bai kel kotxi-pó fulhadu, kel asi, nhos bai. Ya, txau família. Nhos fika dretu. Já já tem vídeo na YouTube. Nhos ba panha vídeo na YouTube. Nhos ba curti kel fofoca pisar lá na YouTube. Nhos fica ligado na próximo vídeo. Sta vídeo ki N kaba di solta li. Nhos, nhos, nhos ba odja. Não esquece de tranca fulha. Não esquece de assunto tranca fulha. Se kel, N ta ben pa kel pikena já já li sim sim. Xa ben manda-l mensagem gosi li. Kel pikena ki faze kel post, N ta ben papia ku el gosi li. N ta ben sabe se stória é verdade. Se é verdade, N ta koba so fei. Se ka verdade, N ta fika ketu. Fui.